Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat breeder semuanya. Semoga dalam keadaan sehat begitu juga dengan ayam dan unggasnya. Oke, sharing kita kali ini tentang langkah-langkah awal ya untuk memulai beternak. Khususnya beternak ayam kampung asli ya. Karena ayam kampung ini tentunya sangat mudah kita pelihara. Bisa kita umbar atau kita lepas dari kandang dia bisa mencari pakan sendiri dan cukup kita kasih pakan mungkin pagi sore ya jadi sehari dua kali tentunya cara itu sangat efektif untuk menekan biaya pakan ya karena untuk beternak ayam kampung khususnya tentunya biaya pakan ini akan memakan ya sekitar 80% modal kita ya oke selain untuk menekan biaya pakan. Tentunya budidaya atau ternak ayam kampung kita harus memperhatikan serapan pasar ya. Juga harga per kilo dari waktu ke waktu. Apakah harga per kilo ini bisa stabil? Nah tentunya setelah harga pasar kita paham, kita juga punya bakul ya atau bisa menjualnya. Tentunya kita memilih indukan yang besar baik pejantan ataupun betinanya. Dengan indukan yang besar tentunya nanti telur yang dihasilkan pun lumayan besar dan DOC-nya pun akan besar-besar pula. Sehingga ini sudah bisa dipastikan kalau DOC-nya ini besar, nanti pertumbuhannya pun akan cepat besar dibandingkan dengan uh, telur ataupun DOC-nya yang kecil ya. Jadi, untuk ternak ayam, baik ayam kampung maupun ayam silangan, ya, ayam-ayam super atau ayam unggul di peternak, baik mandiri maupun pembesaran, itu sudah menggunakan cara-cara modern, ya. Jadi, antara doc umur 0 sampai 1 bulan atau setidaknya 3 minggu, ya, itu kita menggunakan pakan pabrikan untuk memacu speed broodingnya, ya, supaya anak ayam ini cepat besar setelah lepas dari masa brooding tentunya bisa kita kasih pakan alternatif yang lain yang memenuhi baik serat ataupun kebutuhan nutrisi ya jadi setelah umur satu bulan kita usahakan menekan biaya pakan semaksimal mungkin supaya kita mendapatkan untung yang lebih jadi selain DOC juga menekan biaya pakan tentunya kita harus menambah populasinya jadi seandainya ayam kita ini menetas 10 ekor bisa kita jual nanti sekitar umur 3 atau 4 bulan itu 8 ekor ya jadi kita sisakan dua ekor untuk calon betinanya jadi kira kita pilih yang besar-besar posturnya ya jadi peluang untuk kita mempunyai DOC atau anak ayam baru itu tentunya lebih banyak Dibandingkan, cuma dengan satu betina saja, tentunya dengan populasi yang bertambah, biarpun keuntungannya sedikit, tetapi kita akan berpeluang mendapatkan hasil yang lebih banyak. Jadi, untuk menambah populasi ayam, selain kita menambah indukannya, tentunya kita juga harus merawat ayam ini dengan sebaik mungkin, ya. Jadi, bisa kita pilah-pilah, kita kelompokkan, ya, tergantung. Besar kecilnya postur ayam ya, supaya tidak ada yang kalah baik saat makan ataupun minum, nah, tentunya dengan pakan yang cukup supaya tidak berebut. Karena kalau nanti makannya kurang, mereka akan berebut dan akhirnya bisa berantem, nah, akhirnya menyebabkan sakit dan mati. Tentunya selain ayamnya, kita juga harus memperhatikan kandangnya ya, kita jaga kebersihannya, nah, terutama untuk tempat minum ya, kita harus cuci setiap hari. Supaya tidak menjadi sarang bakteri yang akan mengganggu ayam-ayam kita. Oke, mungkin cukup sekian dulu sharing kita tentang langkah awal cara beternak ayam ya, terutama ayam kampung asli. Yang pertama, kita harus tahu serapan pasar juga harga per kilo. Mungkin jadi nanti, untuk berapa biaya yang kita keluarkan untuk pakan ayam per ekor ini dengan harga per kilonya kita tahu itu tentunya akan kita akan tahu selisih harga ya atau selisih keuntungan yang kedua dengan indukan yang proporsional atau indukan yang bagus juga menambah populasi dan menekan biaya pakan supaya kita mendapatkan untung yang lebih sehingga kita bisa terus beternak ayam Oke okay, mohon maaf banyak kekurangan Tentunya saran kritik Silahkan tulis di kolom komentar Jumpa lagi di video selanjutnya Terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh